Isa Almesihu gidi kuta sefen cu i bire be. A ti xara lemon da. Xa tu nanti pesi xancallen toxo bito filli ya yi de. Eywa. Nke be geni sere lemmen ŋa, ŋirono kittuyi. I gi ngengene do selibincollen ŋa. Ken bire, sadaxa kiɲandana ɲimmankon do xirsu, i me ɲi manken kanŋa, ke be toxo ŋeni Kafa. I gamu xanne yi, nanti i na Isa gotonto laga i na fatindi. Xa, i ti i na maxa ɲa sallen ŋa, a ga ɲaana sobobu yi jaman ga murtini. Ken bire, Isa Simona kanŋa, ken geni fatanŋa ti burugume yogo yi, a ga Betani deben ŋa. Yaxare yogo xa tinke yi, wordon parampere wa maxa, miskin ji jonko xote wa noxon ŋa. Isa ga yigene, yaxare ke di miskin ji ke joxa dellen ŋa. Xaralemon geri ken ŋori, a mi liŋi da. I ti, ke miskin ji bononden di mane siran ŋa? Harangandi gaga jonko xoore i na kini miskinon ŋa. Ken tu fosuba. Isa geri ken mugu, a ti faru kuda. Yaxaren di gol sire ɲiŋinda, xa baxe manne? Xa ga miskinu ku be kono, xa do kunni me maxa ya kotancu, xa din ke ken xanti toxo dome. A geri ke miskin ji timiliŋe joxi ŋa, a di ŋa xari katinpirindi kota ɲa yi. Tonŋu, na ko xa da. Ke xibari liŋe ga na laxami noxu su, ma yaxare ke xa ke golle gi laxami no ŋa, soron ga simmene dey. Ken palle, faru ku 12 du banan be be toxo ŋeni Yahuda Isakariyoti, a kiɲe sadaxa kiɲandane ɲimmankon ŋa nanti da. Xa ni manne kinni ŋa, ŋa na Isa ro xa kitten ŋa. I ri 30 godo xulle kine yi. Gelli ke, a ken do fera muriye ɲaani me yi. I ra ga Isa janbanta lono kittuyi moxo be. Burun xecen callen kota fana, farun tinko Isa yi na tirindi ti, an ni mullon daga pesexan calli ɲaxamen coranda minna? A ti, xa daga kanin ŋa, ke sere fulane banŋe, nanta da. Xaramoxo ti waxatin kiɲe. Ken kunŋa, i di faru ŋonni pesexa ɲaxame ɲigan kanŋa. Isa geri ko faru kuda moxo be, i di ɲa ken moxo ya yi. I daga pesexan callen moxon gemundi. Wuron giro, Isa di farun 12 taxu yigeyen ŋa. I ga yigeyo ken kanma a ti, tonŋu, na ko xa da, xa du banan be win janbana. Ken digi faru ku i siri. I xosto xa banan banan tirindini. Fofo ga tini, xaramoxo, xorin ke fe? Isa jaabi nanti, sere be gin janbana, nda kamancu kitten pa yigandi ɲoken ŋa. Tonŋu, sere lemmen kenkenŋi kalla, xoy a ga safandi sennun ŋa moxo be. Xa bonenŋi seren da, ke be gi ɲa sobubu yi na sere lemmen janba. Hari ken kaman ga maxa bange ya ɲi gampasa da. A ken Yahuda be ga ri na janba, a xa di tirindi ti, xaramoxo, xorin ke fe? Isa jaabi nanta da, a ɲi me andu ko de. I ga yigene, Isa di buru ŋutu nalla tiga. A di kutu kutu faru naxa nanti, ke ni n patantiye ɲa yi. Xa diraga xa na yiga. A sage jiran xollen ŋutu nalla tiga xadi. Na kiniya nanti, xasu na fo mini. Bawo ke ni n pere ɲa yi. Layidun gi tefi ti fere ke be yi. A ga joxo serencu junubu xaferiyen da. Na ko xa da ti, n ke ntaxa ke rezenji minni keta. Ma kota be ndo xa ga na ro n paba tunkaxun ŋa, o na yilla minni dome. Isa di farun gi duguta xasidan ŋa, i giri nan daga Jeyitunan gide. I gi kiɲe no ŋa, Isa ti da, lenki wuro, xasu jikiran kutini tin xibaren ŋa na ŋuri ŋa. Xoya safanten ga nanti, ŋi na ga nan canpana, joxon na sanqi. Xi ŋa na wundi baka kallen ŋa, ŋi tella xa kane Galile. Pierre ta da. Hara su ga na jikiran kuti tan xibaren ŋa, nke ken ti wuruna ŋa abada. Isa jaabi nan ta da. Tonŋu, na kanda, lenki wuro ke, kati sellinga manga sefene, an ŋa na kerni. Ta si ko xa ni mene. Pierre ta da. Hari n ga n kala danŋa ya, n ta na kerni. Xarallemon cu xa di ke ɲa ko. Ken palle, Isa do i farun kiɲe naxo yogo yi, i ga non xilli Getsemani. A ti da, xa toxo yere, ŋi daga na Alla botu doke. A dagante, a do Pierre do Sebede reɲugun pilli daga. Sunon do joten diraga. Ken noxo a ti da, toxen pay n kerni. Xa toxo di ŋa yere xa ŋo yaxa yaxo ŋa. A ga daga kane fonne, a bifinni teŋe lo ɲiɲe ŋa. A ga Alla ɲaagana nanti, n paba, ke xaraxan xa ce latondi ŋa, sella ra ga ɲaana. Metin ke liŋunde, xa fi be ga liŋa n da. A ga rini, a di ɲi faru ku sikki xenxe. A ti Pierre da, xa mi katu hari wucu lamane ɲaana hayaxo ŋa di n batte. Ha toxo hayaxo ŋa, ha na Alla ɲaaga. Ku do Ibilisa na wase xa jaribini. Fo siri ɲaŋe na liŋi yonkin da, xa fete na lampunta. Ken palle, Isa yille latono ta filanden ŋa, nan daga Alla ɲaaga nanti, n paba, sella ga na ɲi laganti kisini ke xaraxan xa ce ya moxo su yi, an cogon na ɲeŋi. Isa geri ta filanden ŋa, a di ɲi xenxene xadi, bawo xenxon diginte ɲiya. A di wara na lato bakiya, nan daga Alla botu ta sikkanden ŋa, ti ku digan banu yi. Ken bire a ri katiya nanti da, e, xa finne xenxene ya, xa finne tumana, waxatin pagi kiɲe. Sere lemmen ga rono jurubun gol ɲaŋanun kittun ŋa. Xa giron daga. Kebe gedin jamba, a ri nten pay. Na Isa toxo sefen ŋa, Yahuda, ken geni faru ku 12 banan be yi, ma do jama xoore ri nten pay. Joroxonin do gumon gi maxa. Sadaxa kiɲandana ɲimmankon do jaman xirsuɲandi wara rini. Ken di ɲi, jambante ke di tagumance yogo ko soro ku da, nanti, n ga na sere be xandun cumbu, xa na raga yani. Ewe gi kiɲe sigira be yi ta, Yahuda tinko Isa yi nan ta da, xaramoxo, sunka. Ken palle a di xandun cumbu. Isa jaabi nan ta da, men jaŋe, kebe ge da lite a deberi ke. Ken cigira su jaman dire Isa kamma na raga. Faru ku be ge ɲi do Isa yi, bana xusi joroxon bagandi. Na sadaxa kiɲandana ɲimmanken komen campa, na toron kutu. Ken cigira, Isa jaabi nan ta da, an joroxon cagi ŋa na ŋa. Bawo sere wo sere gi gajati joroxo ɲa yi, a kaman toxo joroxo ɲa yi. An ke matu nanti lawin paba xilli tanin dema geni. Ken cigira su yi, a na wujunu wujunu melikanu ŋara katin ŋa. Xa ken ga na ɲeŋe, safandi sennu ŋeri kebe ko, ken ŋa ɲaana xadi ba? Isa jaabi nanti jama ke da, xa do joroxonin do gumo ɲa lini katin ŋa kundu, xoy kili maxa saxana ɲa geni ŋa. N xa taxunte ɲi Alla n beti ka xoore noxon ŋa kota su n ga xarangundindini. Xa mi laga. Xa ke su ɲa ya, ku do annabi ɲimmu ŋeri kebe ko na timme. Ken cigira su yi, a faru ku sanqi bakke i na ŋuru. Ku be ne gedi Isa raga, i da daga kati sadaxa kiɲandana ɲimmanken ŋa. Ken geni Kafa yi. Seriyan xaramoxonin do xirsu me ɲa kan ŋa. Pierre du du toxo falle latoyen ŋa, nan cu ke diya, ma sadaxa kiɲandana ɲimmanken kan ŋa. A ro nan daga taxu kappa golɲaŋano ŋa, A ga terinkene fi ke ga legerini moxo be. Ken di ɲi sadaxa kiɲandaana ɲimmankon do kiiti kutanon cappanŋe seeda buru seeda murini ti Isa yi. Ku do kiiten na keri. I di gari gebe ko, xemi jeli gindira kita Isa yi. Ken palle soro filli yogo ti, ke yugunne anti ke ra wa Alla mbeti ka xoore ke karna? Na taga bito sikki noxo. Sadaxa kiɲandaana ɲimmanken giri sigi nanti, eywa, ku ga seedene tanga ti ke su yi. Laxentanke ŋa ba? Isa kurunu de. Sadaxa kiɲandaana ɲimmanken ti, ŋan kunandini ti Alla ŋelinten ŋa. An na ko da, selli kisindaana ke ya gena ŋa. Selli Alla lemme ɲa gena ŋa. Isa di jaabi ti, a ɲimme an du ko de. Xinna baane ko xa da, nanti lenki gana dangi, xaworini sere lemmen taxunten ŋore ra ni yananteyen ŋa. Nari inten xawore xaban noxon ŋa gilli kammun ŋa. Isa geri ke ko, sadaxa kiɲandaana ɲimmanken maxa, a xenperan dangi. A butu magi yiramun boxono nanti, o manne hajuni seeda yi ke ta? Xa i meni da xaja finde mugu. Xa kunti kan moxo? Jaman ti, an xawa kan la tan. Ken cigira su, i toxo laxanjin tufana Isa yeso ŋa, nan toxo a gommorini. Yogoni yu fentana. I yu tallantini, kisindaana, ko baane danketu. Selli annabi ɲimme ɲa gena ŋa. A kaman ko ke. I ga ke su yi, Piyeri yu taxunu kanbara ŋa. Tunbare yogo xostinke yi nanti, an do Isa ɲi dome yamene. Galilenka yigo ke. Xa Piyeri na kera su jonŋa nanti, an ga do kebe, nken ta de. A bugunte kati gallaxen ŋa. Tunbare tana du wori. Ken xati soronda. Ke yigo do Isa ɲi dome yi. Nasaranke ke. Piyeri na kera xadi nan kuna ti, nti ke yigo tu. Wucinne, soro beni geɲino, i xa tinke i nanta da. Tonŋu ɲaane. An xa ɲi kappa soro ku yamene. A wutu i na harance fa xannen ŋa. Piyeri xos toxo kunana na dullanga nanti, nken ti ke yigo tu. I wi ke ŋa ta, selli nga man xos sefe. Ken noxu, Piyeri simme do Isa geti sefe be ko nan xaso. A geti, sa do selli nga man ga sefene, an ŋa ti nanti ntu ta sikko. A bugu na ŋuma yaxo nga dumbunu.